Npaj khoom ua xab npus xa rau nej los kuv ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, leej twg xav kam ua xab npus yam tsis poob nyiaj thiab xav yuav cov khoom tus nqi pheej yig tab sis kom lawv cov khoom zoo zoo no ces nej los yuav nrog kuv tau na. Ib xus li no kuv muag 220,000 xwb, kuv nyob rau Luam Phab Npas na, leej twg nyob no ces nej tuaj nqa ntawm tsev los tau, nej nyob deb ces kuv mam faj npaum li xav rau nej xwb. Ib xus 220,000 no no ces nws muaj txhij tag nrho cov khoom ua, muaj yog ib hnab huam xwab xab npus, ib daim meb phim, ib lub tshuaj tua npua, ib lub tshuaj kav ntev, ib lub tshuaj ua npua, ib lub xim nab hom, ib hnab hmoov kub ci thiab 10 lub hnab ntim nrog rau ib hnab hmoov tshuaj qhua li kuv tso rau nej ntawm no. Cov no ces cov yuav cov xa hnub no rau nej txhua leej txhua tus, ua tsaug nej pab txhawb nqa kuv los tas li na. Yog tias leej twg xav tau thiab no ces nej sau ntawv rau kuv sab tom lej WhatsApp yog 02091232658 os, kuv mam li xa rau nej. Los yog tias nej sau ntawv rau kuv tus Facebook page ntawm no Kiab Vaj Saum MK ntawm no ces kuv mam li xa rau nej los tau. Qhov no ces nej mus saib kuv qhia tom YouTube kom nej nkag siab lawm nej mam los xaj cov khoom no coj mus ua, thaum nej ua laib zoo thiab tsis zoo los kuv thiaj li paub nej nam kom nej ua laib siv. Cov no ces ua tau yooj yim siv rau hauv vaj hauv tsev os. Nej ua siv xab npus tshuaj ntsuab no xwb ces nws pab laib zoo zoo na, nej tsis tau nkim nyiaj yuav tab laj li os.